Wèl, awe 1 di desèmber nos ta kuminsá ku nos kampaña 12 Dia di Gratitut. Esaki ta un kampaña ku a inisiá na 2020. E tabata un proyekto eigenlijk ku nos a inisiá pa asina yuda famianan den nesesidat durante e temporada di pandemia. Anto mirando ku esaki tabata un éksito, nos a disidí di bin bèk kunele atrobe e aña akí pa asina nos por brinda mas famia den nesesidat pa nan por pasa un temporada di Pasko hopi felis huntu ku nan famia. E motibu pakiko nos a eigenlijk inisiá ku e programa aki òf e proyekto aki ta pasobra den 2020 manera nos tur sa tabata e temporada di pandemia i nos a ripará ku ta tin hopi famianan ku tabata tin mester di komestibel, alimentashon etcetera pa nan por prove pa nan famia, mirando ku esaki a bira un reto den e temporada aki. Nos a kuminsá ku esaki na 2020 i nos a logra di kolektá 700 kaha di gratitut. Anto na 2021 nos a disidí di hasi esaki una bes mas, kaminda ku nos a logra 400 kaha di gratitut i awoki na 2025 nos a disidí di hasi esaki atrobe. Pakiko nos a tuma un break di 2 aña? Ta pasobra nos a ripará ku eigenlijk no tabata tin e mester di hasié dor ku diferente departamentonan mes a kuminsá ku esaki, diferente skolnan, anto nan mes a kuminsá kolektá diferente kahanan di gratitut pa asina nan por duna e muchanan den nesesidat na skol. Mirando ku e aña aki nos a disidí, ok, ban trese bèk pasobra nos a haña tòg wèl hopi yamada di famianan ku tin mester di esaki i tambe diferente departamentonan ta puntra nos si nos por kuminsá ku esaki atrobe. Nos a disidí di start bèk ku nos kahanan di gratitut pa asina nos por duna famia den nesesidat un Pasko felis. E ta kuminsá awe. Awe ta 1 desèmber, 1 di desèmber, anto awe eigenlijk intenshon ta pa tur hende por kolektá nan kaha di gratitut, nan sereal, kaha di sereal. Anto yori ku e kaha di sereal esei ta e promé dia, dus awe tur hende lo mester bai buska nan kaha di sereal pa asina nan por hinke den nan kaha di gratitut. Manera boso por wak esaki ta eigenlijk e final. Dus ora boso kolektá tur e itemsnan, bo ta suppose di tin un kaha asina aki. Naturalmente bo por hasi loke bo kier, bo por agregá mas kos si bo kier, naturalmente no ta kosnan ku ta bai vense. Dus purba di tene kuenta ku esei ora bo ta hasi bo shopping, pa asina perkurá ku ta kosnan ku ta duradero ku por bai den un kaha di gratitut. E no mester ta un basket, e por ta un kaha tambe bunita dekorá ku nos por trese esaki pa e famianan den nesesidat. Manera awe, manera mi menshoná, bo ta buska bo kaha di sereal. Mañan nos tin riba e lista pindakaas i jam, despues ta sigui brenta i asina e lista ta sigui. Riba nos Facebook page bo por haña informashon tokante kiko bo ta pone den bo kaha di gratitut i naturalmente si bo ta deseá di agregá mas kos pa e muchanan tambe, esei tambe ta mas ku wèlkòm. Manera bo por wak kinan nos a agregá buki, nos tin un peluche, dus esei tambe ta algu ku lo por agregá na e kaha di gratitut i otro komestibelnan tambe òf si bo ta bisa kosnan por ehèmpel habon, skei di djente, diferente kosnan ku abo ta pensa un famia den nesesidat lo por hasi uso di dje, bo ta mas ku wèlkòm pa agregá esaki. Tambe nos ta bai tin nos drop off event ku lo tuma lugar dia 13 di desèmber na Hot FM na Cayena Mall. Esei ta bai tin un evento speshal kaminda ku ora boso finalisá boso kaha di gratitut boso por dròp esaki off na kaha Hot FM. Nos ta bai ta einan for di 10 or di mainta te ku 5 or di atardi kolektando tur e basketnan, anto pa asina nos por brinda esaki na e famianan den nesesidat. Si bo no ta logra pa dròp esaki òf dia 13 di desèmber, bo por trese esaki serka nos te 12 di desèmber, anto nos ta perkurá pa nos por duna esakinan na tur e famianan. Naturalmente nos ta trahando tambe ku diferente otro departamentonan ku tin e database di e famianan den nesesidat, kual tambe ta hopi importante. Bo por pensa riba Departamento di Asuntonan Sosial, Slachtofferhulp, Fundashon pa Nos Komunidat, FCCA, i diferente otro departamentonan, tambe diferente sentro di barionan, pa asina nos por duna e famianan aki un Pasko felis. Nos di Fundashon pa Nos Muchanan ta invita komunidat di Aruba pa accept e challenge i partisipá den nos Christmas Challenge, Un Aktitut di Gratitut. Por follow nos riba nos Facebook page Fundashon pa Nos Muchanan pa haña mas informashon tokante e Christmas Challenge òf por WhatsApp nos na 6998900 pa asina bo ta up to date ku tur e artíkulonan ku mester bai den bo kaha di gratitut.